Hello everyone, welcome back to Avid Sixa. Now we are going to discuss the most important issues published on today's newspapers. আজি আলোচনা কৰিবলগীয়া আমাৰ ইম্পৰ্টেন্ট বা গুৰুত্বপূৰ্ণ নিউজ সমূহ হৈছে Meghalaya red hole mining tragedy kills 18. India and GCC formalize paths for free trade agreements with signing of terms of reference TORW. Then Assam records first Indian sighting of Southeast Asian jumping spider. So তিনিওটা নিউজ আৰ্টিকল লৰ ওপৰত এতিয়া আমি আলোচনা কৰিম সো এটা কৈ আমি আৰম্ভ কৰো আজিৰ প্ৰথমটো আৰ্টিকল আছিল মেঘালয়া red hole mining tragedy kills 18 সো আজি প্ৰায়বিলাক নিউজ পেপাৰতে ফাৰ্স্ট পেজত এটো ডাঙৰকৈ পাবলিশ হৈছে যেটা খুবেই এটা ট্ৰেজেডি হয় এটো আমাৰ কাৰণে explosion illegal Meghalaya mine kills 18 18 জনকৈ মানুহ ইয়াৰ ফলত ঢুকাইছে বা মৰি গৈছে illegally mining কৰাৰ ফলত ঠিক আছে so a massive dynamic explosion occurred inside an illegal red hole coal mine on the morning of February 5 2026 so kali অৰ্থাৎ February 5 অৰ্থাৎ kali red hole coal mine in Meghalaya illegally jot red hole kori thoka hoisile red hole mining kori thoka hoisile tate explosion hoi pini manu dhukaise 18 jon thik ase a massive dynamic explosion hole inside an illegal red hole coal mine an illegal red hole coal mine not explosion hoise tar pholat manu dhukaise kali February 5 2026 location kod hoise Mingsingat অলপ pronunciation বেলেগো হ'ব পাৰে ইয়াৰ Mingsingat Thangskai area এইখিনি জাগাৰ মনত আপোনালোকে মনত ৰাখি লব ঠিক আছে এই জাগাখিনিত হৈছে মেঘালয়ৰ ইষ্ট জেন্তিয়া হিলছ ডিস্ট্ৰিক্ট স্পেশালি এটো মনত ৰাখিব কোনটো ডিস্ট্ৰিক্টত ইষ্ট জেন্তিয়া হিলছ ডিস্ট্ৰিক্ট ইন মেঘালয় কত হৈছে ইষ্ট জেন্তিয়া হিলছ ডিস্ট্ৰিক্ট ইন মেঘালয় এই জায়গাটোৰ নাম মনত ৰাখিব এক্সাক্ট লোকেশনটোৰ নাম আমাৰ প্ৰিলিমছত আহিব পাৰে যে এই জায়গাটো মিনসিংগাত কত আছে ঠিক আছে কত আছে আমাৰ ষ্টেটো হুদিব পাৰে বা ষ্টেট স্পেসিফিক্যালি আমাৰ ইষ্ট গাৰো হিলছ বা ইষ্ট জেন্তিয়া হিলছ কত আছে তেনেকা ডিস্ট্ৰিক্টৰ নামও দিব পাৰে so we have to keep in mind that edu code ase Thangskai area in East Jhentia Hills district in Meghalaya. This occurs despite a 2014 National Green Tribunal's ban on red hole mining. Notably, the Justice B.P. Kotoki committee had flagged this specific area as a high-risk zone just days before the blast. So ki koise already in 2014 after a major tragedy just like this enekwai eta tragedy hoisle in 2013 or around 2012 14 to 14 around 2012 to 14 tar pisote ki hoisile National Green Tribunal se ki korisile ban korisile on red hole mining red hole mining or ওপৰত ban লগাইছিলে তাৰ পিছতো এনেকুৱা এটা ধৰণৰ ঘটনা হ'বলে পালে আজিৰ দিনত হেতু খুবেই চিন্তনীয় বিষয় ঠিক আছে so কৈছে notably the Justice B.P. Kotoki committee had flagged এটা কমিটি গঠন কৰি দিয়া হৈছিল তাৰ ওপৰত সুৱাচিতা কৰিব কাৰণে তাত কি কৰিব পৰা যায় এই Justice B.P. Kakoti committee had flagged this specific area as high-risk zone just days before the blast. So, a monot rakhibo committee tur nam ki asle Justice B.P. Kotoki committee they flagged this specific area as a high-risk zone বুলি eto flag kora hoisile just before the blast huar keidin man agote etu je khub eta high risk zone hoy etu teluke koi disile thik ase tar pisor research korar pisote teluke koi disile so ei committee tur naam monot rakhibo the Justice B.P. Kakoti committee thik ase and 2014 ot National Green Tribunal se ki korisile ban lagaisile red hole mining or uporot so core concept jodi ami sa what is red hole mining red hole mining ki hoy ঠিক আছে যেহেতু red hole mining or কারণে এনেকুৱা এটা ধৰণৰ ট্ৰেজেডি হ'ব লগা হল আজিৰ দিনত আমি শুনিব লগা হল red hole mining নো কি হয়
যাক বেনো কৰি দিয়া হৈছে নেশ্যনেল গ্ৰীণ ট্ৰিবিউনেলছে red hole mining is a primitive unscientific method of extracting coal by digging narrow horizontal tunnels 3 to 4 feet high ঠিক আছে এটা primitive and unscientific method হয় এটো এটা primitive আৰু unscientific method হয় কিহৰ কাৰণে of extracting coal extract কৰিব কাৰণে by digging narrow horizontal tunnels একদম narrow horizontal tunnel তাতে dig কৰা হয় 3 to 4 feet high 3 পৰা 4 ফুট ওখ narrow tunnel dig কৰা হয় আৰু তেনে ধৰণে কি কৰা হয় extract কৰা হয় by using primitive or unscientific method একো scientific method নাই খুব পুৰণা দিনৰ পৰা চলি অহা এটা মেথড আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ ৰিস্কি মেথড এটা লৈ কি কৰা হয় এটা নেৰো হোল ডিগ কৰা হয় হৰাইজন্টেল টানেল ডিগ কৰা হয় আৰু কি কৰা হয় কোল এক্সট্ৰেক্ট কৰা হয় তো এটো কেনেকৈ কৰে সাইড কাটিং ডিগিং ইনটু হিল স্লপছত কি কৰে ডিগ কৰে দেন বক্স কাটিং ডিগিং আ ভাৰ্টিকেল পিট up to 400 feet and then branching out horizontally প্ৰথমে কি কৰিব বক্স টাইপত তললে খান্দি লব খান্দাৰ পিছত দেন স্টাৰ্ট কৰে branching out horizontally তেওঁলোকক বেলেগ বেলেগ কৈ 3 to 4 feet উখকে নেৰো যোনবিলাক টানেল থাকে সেই টানেল বিলাক খান্দে why it persists কিয় Meghalaya's coal seams are too thin for large scale mechanized commercial mining it is economically viable only through this manual low cost method তো আমি যদি চাও মেঘালয়ৰ যোনটো কোল সিম আছে হেতু too thin খুব thin that thin for large scale mechanized commercial mining large scale commercial mining or karone বা large scale mining or karone খুব thin বুলি কোৱা হয় সিমটো মেঘালয়স কোল সিম সো তাৰ ফলত কি হয় যদি তেওঁলোকে হেতু ইকোনমিক্যালি ভায়াবল কৰিব বিচাৰে দেন ইট ক্যান বি ডান অনলি থ্ৰু দিস ম্যানুয়াল লো কষ্ট মেথড সো হেতু কাৰণে মানুহে red hole মাইনিং মেথডটো ইউজ কৰে বহুত মানুহে ইলিগেল ইভেন দ্যাট ইজ ইলিগেল মানুহে ইউজ কৰি আছে আজিৰ দিনতো So, আমি যদি চাও যে relevant legal and regulatory framework ইয়াৰ লগত related legal and regulatory frameworks কি আছে National Green Tribunal ban 2014 যেহেতু কৈছে 2014 National Green Tribunal ban কৰি দিছিলে after a major tragedy banned the practice due to environmental degradation and lack of safety কিহৰ কাৰণে ban কৰিছিলে due to environmental degradation যেহেতু তাৰ ফলত খুব environmental degradation হৈছিলে and lack of safety আৰু একো safety measures নাছিলে এই red hole mining method so due to the lack of safety and environmental degradation National Green Tribunal banned red hole mining in 2014 Supreme Court ruling eta asle in 2019 ki hoise allowed mining to resume only if conducted under a mining plan mining allow korisile if only conducted jodi okol under mining plan approved under the Mines and Minerals Development and Regulation Act of 1957 এই এক্টৰ আন্ডাৰত যদি মাইনিং প্লান এপ্ৰুভ কৰা হৈছে মাইনিং প্লানৰ এই এক্টৰ থ্ৰু দি যদি তলত আন্ডাৰত যদি এটা মাইনিং প্লান এপ্ৰুভ কৰা হয় কৰিব কাৰণে মাইনিং কৰিব কাৰণে দেন অনলি মাইনিং কৰিব পাৰে বুলি সুপ্ৰিম কোৰ্টে এটা ৰুলিং কৰিছিল in 2019 so what was the name of the act the Mines and Minerals Development and Regulation Act অৰ্থাৎ MMDR 1957 কি হয় Mines and Minerals Development and Regulation Act of 1957 আমি যদি চাও এটা কমিটিৰ কথা চাইছিলো আমি Justice BP Kakoti Committee appointed to monitor the restoration of the environment and identify illegal mining hotspot তো কিয় গঠন কৰা হৈছিল Justice BP Kakoti Committee to monitor the restoration of the environment restoration monitor কৰিব কাৰণে environment restorationৰ কাৰণে
and identify illegal mining hotspot. যোনবিলাক illegal mining hotspot আছে সেইবিলাক identify কৰিব কাৰণে আৰু যোনবিলাক already degrade হৈ গল সেইবিলাক কেনেকৈ restore কৰিব এনভায়ৰনমেন্টটো হেতু কাৰণে মনিটৰ কৰিব কাৰণে কি কৰিছিলে জাস্টিস বিবি কাকতি কমিটি গঠন কৰা হৈছিল সো এইবিলাক আসলে কেইটামান relevant and regulatory framework related to red hole mining সো আমি ন্যাশনাল গ্ৰীণ ট্ৰাইব্যুনেলৰ কথা যেহেতু পঢ়িছো সো আমি অলপমান চাওঁ যে ন্যাশনাল গ্ৰীণ ট্ৰাইব্যুনেল কি হয় The National Green Tribunal is a specialized statutory body established in 2010. এটা কি হয় specialized statutory body মনত ৰাখিব established in 2010 2010 established কৰা হৈছিলে under the National Green Tribunal Act to ensure fast track effective disposal of environmental cases. So যোনবিলাক environmental cases আছে হেতু fast track and effective disposal কৰিবৰ কাৰণে effectively dispose কৰিবৰ কাৰণে জলদি then environmental cases আছে তাৰ কাৰণে in 2010 National Green Tribunal was created by established structure ইয়াৰ কেনেকুৱা হ'ব structure টো কেনেকুৱা হ'ব comprise a chairperson থাকিব chairperson জন কোন থাকিব Supreme Court judge বা High Court Chief Justice ইয়াৰ chairperson কোন থাকিব National Green Tribunal chairperson থাকিব Supreme Court judge বা Chief Justice of High Court and a mix of judicial and expert members minimum 10 and maximum 20 each so National Green Tribunal এজন chairperson থাকিব chairperson জন কোন হ'ব Supreme Court of Justice হ'ব অথবা Chief Justice of High Court আৰু তাৰ উপৰি members থাকিব members সকল কোন থাকিব mix of judicial and expert members থাকিব judicial members থাকিব minimum 10 জন member থাকিব আৰু maximum up to 20 each significance কি হয় National Green Tribunal so reduces burden on higher courts provides specialized expertise burden reduce কৰে higher courts বিলাকৰ and provides specialized expertise in environmental science or কাৰণে specialized expertise কি কৰে provide কৰে so these things are about National Green Tribunals we need to know the principal bench is in New Delhi principal bench ক'ত আছে in New Delhi with regional benches in Bhopal Pune Kolkata and Chennai আমি ইষ্টৰ ফালে যাৰো কলকাতাত আছে ঠিক আছে আমি যদি চাও সাউথৰ ফালে চেন্নাইত আছে আমি যদি সেন্ট্ৰেলত চাও ভোপালত আছে আৰু ওয়েষ্টত আছে আমাৰ কি আছে পুনেত আছে ঠিক আছে আৰু আমাৰ যোনটো প্ৰিন্সিপাল বেঞ্চ আছে হেয়া নিউ দিল্লীত আছে আদাৰ বেঞ্চেস ক'ত আছে ভোপালত আছে পুনেত আছে চেন্নাইত আছে and then কলকাতা so it was established in 2010 so ইয়াৰ ওপৰত আমাৰ প্ৰেক্টিস এমসিকিউ এটা আমি লৈ আনিছো চাওচোন কি লিখা আছে ইয়াতে consider the following statements regarding red hole mining in India National Green Tribunal banned red hole mining in 2014 banned red hole mining citing its hazardous impact on workers and the environment eto ami pori ahisu hoine so in 2014 National Green Tribunal banned red hole mining due to hazardous impacts on workers and the environment so this statement is correct red hole mining is a method of extracting coal from narrow seams using small vertical shafts and horizontal tunnels পঢ়িছিলো এটো হয়নে প্ৰথমে এটা vertical এটা গাত খান্দি লব then after that branching out horizontal tunnels so এইটোৱে হৈছে method how to extract coal from narrow seams so both the statements are correct so option C ঠিক আছে B and D option C is the correct answer so আমি next topic to লৈ আজিৰ next issue to লৈ আমি যাও আমাৰ আজিৰ next topic to হৈছে India and GCC formalize paths for free trade agreement with signing of terms of reference so India and GCC nation sign terms of reference for FTA free trade agreement or karone ki korise terms of reference as sign korise India aru GCC mane hol Gulf Cooperation Council or majot Gulf Cooperation Council aru India er majot terms of reference agreement sign hoise for free trade agreement aru ei Gulf Cooperation Council or under kiman nation ase boli koise 6 nations to poroboti
slides বিলাকত আমি চাম তাৰ ওপৰত ঠিক আছে On February 5, 2026, India and the Gulf Cooperation Council formally signed the terms of reference at Vanijya Bhavan, New Delhi, to launch negotiations for a trade agreement. It has a significant milestones in India's Look West and Act West policy. So, কি কৈছে কালি অৰ্থাৎ কালি 5 ফেব্ৰুৱাৰী অৰ্থাৎ কালিৰ দিনটোত বাণিজ্য ভৱন ইন নিউ দিল্লীত ইণ্ডিয়া আৰু জিচিচিয়ে কি কৰিছে এটা সাইন কৰিছে নেগোচিয়েশ্যন ফৰ ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেণ্ট এটা টাৰ্মছ অফ ৰেফাৰেন্স সাইন কৰিছে ফৰ ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেণ্ট It has significant milestone. It has a significant milestone for what? Our Act West or Act Look West or Look West or Act West policies. যেনেকৈ আমাৰ Act East or Look East or Act East policy আছে ঠিক একে ধৰণে আমাৰ Look West and Act West এটা policy আছে আৰু সেই policyৰ কাৰণে it could be a significant milestone for India. So আমি যদি অলপ ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো চাওঁ কনটেক্সটটো চাওঁ কেনেকুৱা হোৱাট ইজ টাৰ্মছ অফ ৰেফাৰেন্স তো আমি গম পালো যে ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেণ্ট সাইন কৰিছে বুলি আমাক ডাইৰেক্ট কোৱা নাই বাট তাতে কি কোৱা আছে এটা ৰেফাৰেন্স টাৰ্ম অফ ৰেফাৰেন্স সাইন কৰিছে ফৰ ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেণ্ট সো ৰেফাৰেন্স অফ টাৰ্মছ অফ ৰেফাৰেন্স নো কি হয় টাৰ্মছ অফ ৰেফাৰেন্স নো কি হয় তো টাৰ্মছ অফ ৰেফাৰেন্স এক্ট এজ আ ৰুল বুক অৰ ফ্ৰেমৱৰ্ক এটা ৰুল বুক অৰ ফ্ৰেমৱৰ্ক হিচাপে কাম কৰে that defines the scope, modalities and timelines for the formal negotiations. এতিয়ালৈকে যোনটো formal free trade agreement negotiation হোৱা নাই but this terms of reference gives but defines the scope, modalities, scope কি বিষয়ত কি বস্তুৰ ওপৰত trade agreement হ'ব পাৰে কি বস্তু include হ'ব and modalities কেনেকৈ কৰা হ'ব সেই এগ্ৰিমেন্ট খিনি কেনেকৈ কৰা হ'ব বা যদি ট্ৰেড হয় বা যদি বেলেগ ধৰণৰ ৰিলেশনশিপ থাকে ৰিলেশনশিপ খিনি আমি কেনে ধৰণে মেইনটেইন কৰিম এন্ড টাইমলাইনস কেনেকুৱা হ'ব তাৰে এটা আমাক আভাস দিয়ে তাৰে ৰুল বুক দিয়ে আমাক তাৰে ফ্ৰেমৱৰ্ক দিয়ে that is called terms of reference so hey terms of reference to ami already signed hoi gol kali between GCC and India Historic post negotiations for an India GCC FTA originally began in 2004 but were suspended in 2008 to 11 due to the GCC pausing all global trade talks. This signifying officially revives a 20-year-old process. So, amak koa hoise je 2024 te asalote arambho hoisile signing of terms of reference between India and GCC for free trade agreement or karone negotiation start hoisile 2004 te but bondho hoi goisile after a suspended in 2008 to 2008 pa 11 ole bondho hoi asile due to GCC pausing all global trade talks so GCC tar he homoy khinit he time period to pause kori thoisile bondho kori doisile all the trade global trade talks iman khini global trade talks ase gotei khini bondho kori thoisile this signing officially revives a 20-year ei aji jo kali jonto sign hoi gol he signing to ki korise officially revive korise 20-year-old process 20 years jonto old process ase which started in 2004 eto revives korise after 20 years old GCC blockot ki country ase jehetu ami kolu je 6 countries ase boli koislo lobo hene comprises which nations Saudi Arabia UAE Qatar Kuwait Oman and Bahrain so apnaloke naam kita monot rakhibo 6 countries it comprises of 6 nations Gulf nations he nations khini ki hol UAE then Saudi Arabia Oman Qatar and Kuwait and Bahrain so a country khini apnaloke monot rakhibo jehetu MCQ hisapot amar prelims hot enuka dhoroner proshno ahibo pare strategic and economic significance keneke strategically economically to significant hoy the GCC is currently India's largest trading bloc
বৰ্তমান সময়ত GCC অৰ্থাৎ Gulf Cooperation Council is the India's largest trading bloc, surpassing even the EU or the US in merchandise trade volume. যদি merchandise trade volume আমি চাবলৈ যাওঁ, it has surpassed the what? EU and US in terms of merchandise trade volume. So বৰ্তমান সময়ত largest trading bloc আছে আমাৰ GCC nations. Energy security jodi ami sound, the GCC provides roughly 35% of India's oil and 70% of its gas imports. Amak 35% India's oil or karone amak diye, then 70% of gas imports or 70% gas ami import koribo paru. And FTA could bring predictability and stability to ensure pricing and supply chains. Jodi FTA hoi jay, jodi free trade agreement hoi jay, it could bring predictability and stability. Ki anibo predictability and stability in what? To energy pricing and supply chain. Supply chain and energy pricing on, it will bring predictability and stability. Ami jodi trade volume sound, bilateral trade reached approximately $178.5 billion. Kiman khinit paisege? $178.5 billion in financial year 24-25. Etu ki hoy bilateral trade between GCC nations and India. GCC and India, it reached to $178.5 billion in financial year 2024-25. However, India faces a significant trade deficit. India ki korisle jodio bilateral trade amar iman hoisle export import milai sob hoine, but we have seen that India faces a significant trade deficit. India এটা significant trade deficit face korisle, import bahut khini hol amar $121 billion import hoise approximately, and export kiman hoise approximately $57 billion. So ami jodi ar gap to sound 121 or pra jodi $57 billion gap to sound bhale khini hoy. So we have seen a significant trade deficit in financial year 24-25, even though the bilateral trade reached to 178.5. Iare bhitorot ami jodi trade deficit to saw, hetu olop sintoniyo, which is free trade agreement aims to which this free trade aims to balance by boosting Indian exports. So jodi a free trade agreement to hoi jay, then ami ki koribo paru, ei jonto deficit hoi ase, ei jonto trade deficit hoi ase, hetu ami boost koribo, hetu ami olop borhabo paru, balance or anibo paru by boosting export. Amar export kini boost kori pini ki kori, Indian export boost kori pini, we can keep the balance between export and import, aru he trade deficit ami balance anibo paru. So ami eta diaspora factor ahi jay yat, over 8.9 to 10 million Indians live in the Gulf countries bilakot amar 8.9 to 10 million Indians etiao ase, bohobak kori ase, contributing nearly 38 to 40% of India's total remittances. India jiman remittances pai tare bhitorot 38 to 40% kor pora ahe boli koise, Gulf countries or heikhini nations or pora ahe. Over 8.9 to 10 million Indians are residing there. This pact ensures better mobility and protection for the Indian workforce. Jodi a pact to hoi jay, etu jodi deal to hoi jay, etu jodi agreement to hoi jay, that it will ensure better mobility and protection for Indian diaspora over there. Investment gateway jodi saw, cumulative FDI, thik ase FDI, foreign direct investment from the GCC into India has crossed 30 billion. Junto FDI hoi ase GCC pora, hetu 30 billion hoi ase, cross korile etia leke, with massive sovereign wealth fund like Saudi Arabia, Saudi's PIF and Abu Dhabi's ADIA looking at Indian infrastructure and green energy. So investment to bhale khini hoi ase. So these are the factors, these are the things ami sabo paru, positively sabo paru, ba jun khini ami olop improve koribo paru, he khini ami sabo paru about this fact বা strategically বা economically keneke to important hobo, hetu ami sabo paru. Then challenges for a negotiation ana ki challenges hobo pare, rules of origin, preventing the dumping of Chinese goods through Gulf ports.
So কি কৰিব লাগিব preventing the dumping of Chinese goods through Gulf ports. তো Chinese যোনবিলাক বস্তু আছে Gulf portৰ জৰিয়তে যাতে dumping নহয়. Harmonization, managing individual trade deals like India, UAE, SEPA. India, UAE, Omanৰ লগত যোনটো SEPA এতিয়া পেক হৈ আছে মানে এগ্ৰিমেণ্ট হৈ আছে সেইটো maybe individually অলপ manage কৰাত, maintain কৰাত maybe অলপমান challenging হ'ব পাৰে within a broader block-wide GCC agreement. GCC agreementৰ মাজত থাকি পিনি individually এইটো manage কৰাটো অলপ challenging হ'ব পাৰে. Trade deficit, strategizing how to increase Indian service export, ID, healthcare, education to balance the high energy import bill. High energy import bill balance কৰিব কাৰণে strategy বনোৱাত Indian যোনবিলাক services export কৰিব কাৰণে সেইখিনি অলপমান challenging হ'ব পাৰে but we will have to see কেনেকুৱা ধৰণৰ হয় আগলৈ ঠিক আছে so practice MCQ যদি আমি চাওঁ ইয়াৰ এটা লৈ আনিছো with reference to the Gulf Cooperation Council consider the following statements. It is a political and economic alliance. Gulf Cooperation Council কি হয় it is a political and economic alliance. Yes, এটো কি হয় এটা economic and political and economic alliance হয় of 7 Middle Eastern countries. কি হয় 7 Middle Eastern countries বুলি কৈছে আমি কি পঢ়িলো লগপ it is of 6 Middle Eastern countries. So statement 1 কি হ'ব wrong হ'ব. All member states of the GCC are absolute monarchies. হয় জানো নহয় হয় না absolute গোটেই কেইখন states absolute monarchies নহয় কেইখনমান আছে constitutional government to আছে তাতে হয় না so not all are absolute monarchies. Its headquarters is located in Riyadh, Saudi Arabia. Yes, GCC ৰ যদি আমি headquarters চাবলৈ যাওঁ headquarter ক'ত আছে Riyadh আৰু Riyadh ক'ত আছে Saudi Arabia আছে so এনেকুৱা কিছুমান প্ৰিলিমছত আহে আমি জেগালৈও কিছুমান বস্তু মনত ৰাখিব লাগিব Riyadh ক'ত আছে Riyadh আছে Saudi Arabia. The headquarter of GCC is also located in Riyadh in Saudi Arabia. So statement 3 is correct. India has already signed and implemented a comprehensive economic partnership agreement SEPA অৰ্থাৎ comprehensive economic partnership agreement with two of its member nations. মই কৈছিলো GCC ৰ 6খন কান্ট্ৰিৰ ভিতৰত 2খন কান্ট্ৰিৰ লগত ইণ্ডিয়াই অলৰেডি সাইন কৰা আছে SEPA অৰ্থাৎ comprehensive economic partnership agreement. সেই কান্ট্ৰি দুটা হৈছে Oman and UAE, United Arab Emirates. এই দুয়োখন কান্ট্ৰিৰ লগত ইণ্ডিয়াই অলৰেডি SEPA সাইন কৰি থৈছে বুলি কৈছে আৰু আমাৰ এই অপচনটো একেই কথা কৈছে India has already signed and implemented a comprehensive economic partnership agreement with two of its member nations. So statement 4 is also correct. So আমাৰ কোনটো অপচন correct হ'ব 2 and 4 option D 2 and 4 only. So আজিৰ third আমাৰ article to asile Assam records first Indian sighting of Southeast Asian jumping spider. Amar Okhomot prothombarar karone Southeast Asian jumping spider or eta species dekha goise. ঠিক আছে আমি চাব লাগিব Southeast Asian jumping spider আৰু বেলেগ বেলেগ স্পেচিছ আমাৰ ভাৰতৰ বেলেগ বেলেগ জায়গাত দেখা গৈছে কিন্তু স্পেসিফিক্যালি কোনটো স্পেচিছ আমাৰ অসমত এতিয়া প্ৰথমবাৰ কাৰণে দেখা গৈছে ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰত হেতু আমি এই আৰ্টিকেলটোত পঢ়িবলৈ পাম যেহেতু এই গোটেই আৰ্টিকেলৰ পঢ়িবলৈ ইয়া দিগদাৰ হয় অসুবিধা হয় তাৰ কাৰণে আমি নেক্সট স্লাইডছ বিলাকত অলপমান some details কে Assam has recorded the first ever Indian sighting of Southeast Asian species of jumping spider Colitas belinitas so eto monot rakhibo thik ase junto jumping spider family ba junto jumping spider category eta species ki korise spider species by spider ami dekhiboloi paisu recently sighted korise amar okhomot namto ki hoy scientific name to Colitas belinitas in the Borak Valley region. Kot dekha paise Borak Valley region at recently dekha paise. This discovery highlights the rich biodiversity of Northeast India and opens new opportunities for scientific research. Jodi ami alop species tur kotha jodi ami sound species tur nam ki hoy Colitas beliniatus family ki hoy Salticidae. Thik ase Salticidae family ki hoy Salticidae aru species tur nam ki hoy Colitas belinitas ঠিক আছে সো এটো এটা
spider jumping spider grouper species hoy which name is Colitus bilineatus and family kunto family hoy Salticidae. Location kot paise Loharbond area amar Borak Valley Loharbond area paise Inner Line Reserve Forest Kachar district to etu manot rakhibo Inner Line Reserve Forest paise in Loharbond area paise in Inner Line Reserve Forest in Kachar. So etu eta ahi jay amar kane important point je Inner Line Reserve Forest kod ase it is in Kachar district Borak Valley Assam. Researchers Monica Chetri and Professor Parthankar Chaudhary Assam University with John T.D. Caleb Savitha University এই কেইজন researchers মিলি মিনি research কৰি আছিলে and they discovered this species. Publication কোনটো journal published হৈছিলে Journal of Threatened Taxa. Characteristics of the jumping spider ঠিক আছে characteristics আমি some jumping spider বিলাকৰ characteristics কি হয় vision they possess some of the best vision among arthropods used for navigation and hunting তেওঁলোকৰ এটা best vision আছে বেলেগ arthropods বিলাকতকৈ used for navigation and hunting strategy unlike most spiders they do not build webs to catch food বেলেগ general যিবিলাক normal spider থাকে they don't build webs no banai teluke to catch food they ki kore they are active predators that stalk and live upon their prey. Ecological role they act as the natural pest controllers by regulating insect populations which helps maintain the health of forest and agriculture ecosystems. So ebilak apnaluke sai lok ebar bhalke so teluke as a natural pest controller kam kore by regulating insect population regulate kori mere teluke as a natural pest controllers come kore. So geographical range etu kot pua jay thik ase previously Colitus bilineatus was known only from Southeast Asia pua goisle primarily in Indonesia Malaysia and Singapore nisna jaga etu pua goisle its discovery in Assam signifies a faunal continuity between Northeast India and Southeast Asia যোনটো অসমৰ এতিয়া ৰিসেন্টলি স্পট কৰা গৈছে তাৰ লগত আমি তাৰ কাৰণে আমি দেখিবলৈ পাওঁ যে ডিসকভাৰী signify কৰে যে a continuity between Northeast India and Southeast Asia suggesting that Indo-Burma biodiversity hotspot serves as a vital bridge for species dispersal. So Indo-Burma biodiversity hotspots যোনটো continuity হৈ আছে বা যোনটো আমাৰ faunal continuity হৈছে through this Indo-Burma biodiversity hotspot এটো আমি দেখিবলৈ পাওঁ with the discovery of this species in Assam. এটো আমাৰ কাৰণে কিয় matter কৰে so confirms Assam status as a region which rich in wildlife and biodiversity ঠিক আছে status to show কৰে that this region or this আমাৰ অসমৰ region to কি হয় rich in wildlife and biodiversity. Encourages further wildlife exploration and research in Northeast India. Highlights the importance of protecting forest ecosystem. So here eta important MCQ ami loi ahisu enuka dhoroner MCQ ahibo pare jehetu news at amar kenuka dhoroner species bilak jetia news at thake to news at thakele ki hoy he species tur uporot amar ki ahe questions ahe. The species Colitus bilineatus recently recorded for first time in India with the forest of Assam belongs to which of the following group? Kuntu group or hoy? Jumping spiders, trapdoor spiders, orb weaver spiders and huntsman spiders. এই চাৰিওটা অপচনৰ ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব আমি যেহেতু পঢ়ি আহিছো আমাৰ হেডলাইনে আছে jumping spider so শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব jumping spider. So this was for today. Azir important ami jonkhini hokolutko important news khini ba article khini ami alochona korilu. So kaile ami ako kailoi dintur hokolutko important news article khini alochona korim. Azilo imane asil. Thank you.